Seo sraith pictiúr 5, An Ghaeilge, seod luachmhar agus cuid dár gcultúr, the Irish language, a valuable jewel and part of our culture. So in this sraith pictiúr we're going to take a look again at some of the key vocabulary, and what you should be doing is writing down your own scripts or version of a script so that you can learn off what it is you want to say. You've far more information here than you'll have a need for in the 3 minutes in the exam, but obviously what I want to do is give you the best quality information possible and you can learn from that. So, tosóimid díreach leis an gcéad phictiúr anseo. So, sa chéad phictiúr, the first picture, feicimid buachaill agus cailín agus iad os comhair an tsiopa ceoil i lár an bhaile, and we see this boy and girl in front of the music shop in the centre of the town. Tá go leor uirlisí ceoil le feiceáil sa siopa, we can see a lot of instruments in the shop. Mar shampla, feicimid bosca ceoil, bodhrán, consairtín, banjo agus cláirseach. So for example, we can see an accordion, a bodhrán, a concertina, a banjo and of course a harp. Ar dhoras an tsiopa, feicimid comhartha ag fógairt go bhfuil sladmhargadh na Cásca ar siúl faoi láthair. On the door of the shop, or in the front door, feicimid comhartha ag fógairt. We see there's a notice announcing that the Easter sladmhargadh, the sladmhargadh na Cásca, the Easter sale, is taking place faoi láthair, at present. Deir an cailín go bhfuil áthas mór uirthi, the girl says she's delighted, an Ghaeilge a fheiceáil i siopaí an bhaile seo, that she's delighted to see the Irish language in the shops of this particular town. Aontaíonn an buachaill léi agus deir sé go bhfuil an dualgas orthu féin amháin chun an Ghaeilge a chur chun cinn sa cheantar seo. And that last phrase is really important, an Ghaeilge a chur chun cinn, which means to promote the Irish language. So the boy agrees with her and says that it's up to themselves, tá dualgas orthu féin amháin, it's up to themselves alone to promote the Irish language in this area. So that's a really key phrase, this particular box 5, bosca 5. Ceapann an bheirt acu nach bhfuil dóthain oibre á dhéanamh ag daoine óga chun ár dteanga dúchais a chur chun cinn. So the two of them think that young people are not doing enough work to promote ár dteanga dúchais, our native language. They're not promoting our native language sufficiently. So, cúpla ceist, and again you only need to know 3 questions from the 6 pictures, but I always give you the option of 2 in any sraith. So what you can do is learn off 1 maybe from picture 1, 1 from picture 2, 1 from picture 3, if that's what you want. But the key is to make sure you know 3. So cad tá ar siúl sa siopa seo faoi láthair? So what's taking place in the shop at the moment? Agus cén fáth go bhfuil áthas ar an gcailín? Why is it the girl is delighted? And these are some of the key phrases for you to learn. Sa dara pictiúr feicimid an bheirt ina suí ag an ríomhaire agus iad ag iarraidh turas chun na Gaeltachta a eagrú. So in the second picture we see the two of them sitting down and they're trying to organise a trip to the Gaeltacht. Is í aidhm or is í an aidhm atá acu ná go mbeidh daoine óga an cheantair in ann taisteal go dtí an Ghaeltacht ar feadh seachtaine i rith an tsamhraidh. So their aim is that young people of the area will be able to taisteal go dtí an Ghaeltacht, to travel to the Gaeltacht for a week during the summer. So that's their aim. Eagraíonn an bheirt acu, the two of them organise gach rud. An lóistín, an bus, na ranganna Gaeilge agus na himeachtaí a bheidh ar siúl gach oíche. So they organise the accommodation, the bus, the Irish classes and the various different events, imeachtaí a bheidh ar siúl gach oíche, that'll take place each night. Fógraíonn an cailín an turas chun na Gaeltachta ar a leathanach Facebook. So the girl announces the trip to the Gaeltacht on her Facebook page. Tá súil acu go gcuirfidh a gcairde suim sa turas seo. They hope that their friends will show an interest in this trip. Agus go mbeidh siad in ann meon dearfach i leith na Gaeilge a mhúscailt i measc daoine óga an cheantair, and that they'll be able to encourage or create a positive attitude, a meon dearfach towards the Irish language, a mhúscailt i measc daoine óga, so that they'll be able to awaken or encourage this positive attitude towards the language among young people of the area. Agus impíonn siad ar a gcairde an scéal faoin turas a scaipeadh ar Facebook agus Twitter, and they asked their friends to spread the news or spread the story, if you like, about the trip on their Facebook and Twitter feeds. So cén fáth go bhfuil siad ina suí ag an ríomhaire? Why are they sitting down at the computer agus an mbeidh siad in ann an scéal a scaipeadh ar Facebook and will they be able to spread the story on Facebook? And again, some key phrases for you to learn from this particular picture. So i bpictiúr 3 is léir go bhfuil an turas Gaeltachta faoi lán seoil sa phictiúr seo. So it's clear that the Gaeltacht trip is fully underway at this, in this picture. Feicimid daoine óga, we see young people agus iad ag labhairt as Gaeilge an t-am ar fad and we see these young people speaking in Irish all of the time. Nuair a bhíonn tú ar chúrsa sa Ghaeltacht, bíonn riail na Gaeilge i bhfeidhm an t-am go léir. So when a trip to the Gaeltacht, the Irish rule or the Irish only rule is in effect all of the time. Ní cheadaítear focal Béarla a labhairt. There isn't a word of English allowed. Feicimid daoine óga agus iad ag rince ar an ag an gcéilí. We see young people and they're dancing at the céilí. Tá céilí ar siúl ar an turas seo beagnach gach oíche. There's a céilí taking place on this trip almost every single night agus is deis iontach nó iontach í an céilí chun bualadh le daoine eile agus cairde nua a dhéanamh. This is a wonderful opportunity, a deis is an opportunity or a chance to meet with other people and to make new friends. Sa tríú pictiúr feicimid an ghrian ag taitneamh go hard sa spéir. So in this third part of the picture we see the sun shining high up in the sky agus na daoine óga ag imirt eitpheile cois trá. We see the young people playing volleyball ag imirt eitpheile, not ag imirt peile, don't make that mistake, ag imirt eitpheile cois trá. They're playing the game of volleyball by the seaside. Is léir mar sin go bhfuil a lán imeachtaí ar siúl ag na daoine óga. It's clear therefore the young people are playing a lot of different or engaging in a lot of different activities ar an turas seo chun na Gaeltachta, on this trip to the Gaeltacht. Agus cúpla ceist, cén fáth go bhfuil na daoine ag labhairt as Gaeilge an t-am go léir? Why are the young people speaking in Irish all of the time? Agus cén sórt imeachtaí a bheidh ar siúl gach oíche? And what kind of events will take place each night? Sa phictiúr seo tá ciorcal cainte Gaeilge ar siúl sa scoil ag am lóin. In this picture we see that there's an Irish language circle taking place at lunchtime in the school. Bíonn an ciorcal cainte seo ar siúl ag an am céanna gach seachtain. This language circle takes place, or oral circle if you like, takes place at the same time every week, ionas go mbeidh seans ag na daltaí chun an Ghaeilge a labhairt eatarthu féin, so that the students will have an opportunity to speak the language among themselves. Is léir ón bpictiúr seo go bhfuil gach duine acu ag baint taitneamh as an gciorcal cainte. So it's clear from this picture that each of them is enjoying the language circle or the oral circle. Más mian leo feabhas a chur ar an nGaeilge, if they want to improve their Irish and in particular a chur ar an nGaeilge labhartha, improve their spoken Irish, beidh orthu deiseanna cainte mar seo a ghlacadh i gcónaí. They'll always have to avail of opportunities like these. Sí an fhadhb is mó a bhaineann leis an nGaeilge sna scoileanna ná, the biggest problem associated with the Irish language in schools is, nach labhraítear an teanga, that the language is not spoken, timpeall na scoile, around the school. Cé go bhfuil an Ghaeilge ag tromlach na ndaltaí, even though most students have some Irish. Má leanann na daltaí leis an gciorcal cainte seo, if the students continue with this chat circle or oral circle, ar feadh tamaill, for a little while, beidh siad níos líofa sa teanga gan dabht, they'll be more fluent in the, in the language for sure. Agus cúpla ceist, cén fáth go bhfuil na daltaí sa chiorcal cainte seo, why are the students in this language circle? Agus an gceapann tú go ndéanann an ciorcal cainte maitheas dóibh, and do you think that it helps them, that it improves their language somehow? Agus cúpla nath a bheidh tábhachtach. Sa chúigiú phictiúr anseo tá i bhfad níos mó áiseanna digiteacha ar fáil trí Ghaeilge anois ná mar a bhí blianta ó shin. So there's a lot more digital facilities available or digital resources available through the medium of Irish now than there were many years ago. Is féidir leat aip RTÉ Raidió na Gaeltachta a íoslódáil ar an bhfón póca nó an iPhone. So you can download the RTÉ Raidió na Gaeltachta app on your mobile phone or perhaps your iPhone. Feicimid an buachaill ag éisteacht le RnaG trí chluasáin. We see the boy here listening to Raidió na Gaeltachta through his earphones. Spreagann na daltaí a gcairde chun éisteacht le Raidió na Gaeltachta níos minice mar cuirfidh sé feabhas ar scileanna éisteachta. So we see the students encouraging their friends to listen to RnaG more often because it will improve their aural skills. Sa dara chuid den phictiúr feicimid na buachaillí ag féachaint ar TG4 sa seomra suite. In the second part of this picture we see the boys watching TG4 in the sitting room. Agus molann an buachaill TG4 go hard na spéire, the boy praises TG4 to the heights, agus deir sé gur fiú go mór do dhéagóirí bheith ag féachaint ar TG4 and he thinks that teenagers really should be it well worth their while at least to watch TG4 so they should be watching more TG4. Míníonn sé don bhuachaill eile go mbíonn cláir shuimiúla do dhéagóirí ar siúl ar TG4 anois. He explains to the boy that there's loads of interesting programs on TG4 for teenagers now, cláir faisnéise, cláir spóirt, cláir ceoil agus cláir taistil, so documentaries, sports programs, music programs and of course travel programs. Agus cúpla ceist, cén fáth go bhfuil an buachaill ag éisteacht leis an raidió? Why is the boy listening to radio? Agus cén sórt clár a bhíonn ar siúl ar TG4? What kind of programs are on TG4? Agus arís cúpla nath a bheidh tábhachtach. I bpictiúr 6 feicimid an buachaill agus an cailín ina seasamh leis an bpríomhoide ag deireadh na scoilbhliana. So we see the boy and the girl standing up with the principal at the end of the school year. Bronnann an príomhoide gradam orthu de bharr a n-iarrachtaí ar son na Gaeilge i rith na bliana. The principal presents them with awards on account of their efforts de bharr a n-iarrachtaí ar son na Gaeilge on behalf of the Irish language during the year. Deir an príomhoide go ndearna siad sárobair chun an Ghaeilge a neartú. The principal says they did fantastic work to strengthen the Irish language. Ní hamháin sa scoil ach sa cheantar chomh maith, not only in the school but in the area as well. Tá cuma fíorshásta ar an mbeirt acu anois, they look really happy now. Tá siad ag gáire agus an-bhuíoch as an ngradam seo, they're very happy, they're smiling, they're very grateful for this award or to receive this award. Gan dabht ceapann siad anois gurbh fhiú go mór an méid oibre nó an méid oibre a rinne siad chun an Ghaeilge a chur chun cinn. So for sure they now think that all the work or the amount of work they did to promote the language was worth it, gurbh fhiú go mór é, that it was really worth it. An dúshlán atá ann anois ná, the challenge, a dúshlán is a challenge, atá ann anois ná, that remains is, go gcaithfidh siad níos mó oibre a dhéanamh chun ról lárnach a chruthú don teanga i saol an phobail sa cheantar. So there's quite a bit in that. So the challenge remains is that they have to do more work to create a central role or a central element, if you like, for the language i saol an phobail in the community life sa cheantar in the area. Beatha teanga í a labhairt gan dabht. The life of a language is in speaking it for sure. Agus cúpla ceist eile, cén fáth go bhfuil an príomhoide ag bronnadh gradaim ar na daltaí seo? Why is the principal awarding or presenting an award to these students? Agus an dóigh leat go bhfuil siad sásta? And do you think that they are happy? Agus arís cúpla nath a bheidh tábhachtach sa tsraith seo. Go raibh míle maith agat, sin é an ceacht inniu. That's today's lesson. Remember, my name is John Gavin and this is LeavingCertIrish.com. I hope that you found the lesson useful and that you'll hook up with us on facebook.com/LeavingCertIrish and twitter.com/LCGaeilge. There's loads of different resources on the website in particular, LeavingCertIrish.com, and that is where you can connect with some of the best and most up-to-date information as the Leaving Cert year progresses. So, go raibh míle maith agat, go n-éirí leat.